raise dït pan Junub en kɔŋ kɔc bɛ̈n thïn ëbën arɛ̈ɛ̈r pan cɔl Thony. Raan ë kɔŋ anɛɛp raise pan Thudan ë muɔny Thony ku ë muɔny Kɔŋgoor. Wek Kɔŋgoor cï bɛ̈n tɛ̈n, we cuk ke loor ku cäŋ ke bäk tɔ̈ ku. Ku pandït alɛ̈k yic pandït cɔl Apuŋ Padɔc, aye cɔl aka Apuŋ Kuɔl Aya. We cuk ke loor ku wek acuk ke loor bä rɛ̈ɛ̈r tɛ̈n ke wok ëbën. Anaŋ yic kɔc dït cie ril ku wok ala pandït cɔl Nɔn Ayic Kuɔɔt, en abï akam dït Warap thïn, raan ë cɔl Alen Ayiɛny Aleu, en Aleu, en Aleu Marial ë tɔ̈ bï en thïn. Ë pandït kɔc cï piööc, pandït ŋic naŋ yic bäny. Pan cɔl Thony anaŋ yic bäny, wok ala pandït cɔl Nyaŋ Akɔc Majök, anaŋ yic kɔc dït cie riɛl, mony nyan Apuk ë cɔl Acïl Akɔc Magär. We cuk ke loor ku bäk tɔ̈ ke wook. Ku pandït cɔl Awan Parek, Awan Parek en laŋ yic wëndïït ë kɛɛi Warap käkë. Wëndïït wäär en kɔŋ guɔ Garaŋ Mabiöör kuany ben akam dïït Warap. Ku yen yɛn raan dïït ye lueel ke en bɛ̈ɛ̈r galam bï nhom Warap wäthɛɛr. Ë kɔc gät këden cɔl first class degree, ë yen en kɔŋ bɛ̈ɛ̈r bei. Ku ke raan dïït cä nyököl dïït Muɔnyjäŋ ëbën cï gɔt. Acï ruɔ̈ɔ̈n 30 acï looi ke looi research bä nyököl Muɔnyjäŋ bï gɔt, Muɔnyjäŋ bä tënou ku Muɔnyjäŋ tënou. Ku raan dïït kën, ë raan dïït Maɣiëm pan Awan Parek acïn raan dɛ̈ tɛ̈ɛ̈u nhom, ayen dɛ̈ tueŋ. Abï bɛ̈n pandït Tony ken ë community leader kën Tony, acie kë la raan dɛ̈ tɛ̈ɛ̈u nhom. Ku na ye raan ë cɔl Louis Anat Madut Kuëndït, ë raan dïït Awan Parek ë tɔ̈ tɛ̈n ke wook. Ku la pandït bï kony, raan dïït cɔl Louis Anat Madut Kuëndït, ku wäär wek ë piŋ speech Garaŋ Mabiöör ka la cök. Speech den wäär ŋuɔt ë tuɔɔc telephone yic mën, aya Anat Madut Kuëndït keke cätden, ku ë manh Awan Parek, ku ë manh Tony dït, atɔ̈ piny ëtɛ̈n. Raan dïït cï bɛ̈n tɛ̈n ë wɔ la pandït cɔl Lɛɛr, Lɛɛr Akɛn, Lɛɛr Akɛn ko ë lueel ke Lɛɛr Akɛn, aye pan a lueel ke pan guɛc kɔc cï piöc, ë ku piɛŋ ë ruääk yiic, ë pandït ŋic ke lek ayic kɔc cie piöc, kɔc dït cɔl yï Deŋ Mayɔm, Honorable Deŋ Mayɔm, my good friend. En ë läŋ baai panden ëtɛ̈n ë köt raan dït Honorable Ɣön Lööŋ. Go la pandït cɔl Lɔn Lual Wöl, alaŋ yic Honorable Malööŋ Malual atɔ̈ piny tɛ̈n, we cuk ke loor de kɔc Lɔn. Ku jɔl a kɔc Atoŋ Buk, Atoŋ Buk Alok, pandït ŋic ëbën, alaŋ yic raan dïït en muk wëë Junub Thudan, na cɔk a cuuk tëden ë rëër thïn mën yen ŋic en, ku jɔl a ŋic ëbën ku luaŋ ku ŋö ëbën, ayen tiit kek pan Junub Thudan ago be yök. Raan dïït kënë raan dïït ŋic en muk tiit wëë pan Junub Thudan tëdun, yï mën kɛ̈ɛ̈c ɛn tëde yen tiit ɛn. Ku lëŋkë yök an, mën ka lueel ka go ŋic ke ŋic en, eŋö ca yök ëtɛ̈n. Raan dïït kënë man dïït ŋic, ayï cɔl ke General Akol Koor Kuc, ë raan dïït Atoŋ Buk pan cɔl Tony North. Ë pandït kɔc cie thiɛɛk, ku alaŋ dït pandït cɔl Abɔŋ Ayɔm, Abɔŋ Ayɔm Arou. Wek kɔc pan Abɔŋ Ayɔm Arou, we cuk ke loor ku bäk tɔ̈ ke wook tënë. Alaŋ yic kɔc dït cie guic, alaŋ yic pan Honorable Diŋ Wɛɛk, en Honorable kën Cabinet Affairs, abɔ̈ pandït Abɔŋ Ayɔm. Abɔŋ Ayɔm pan kɔc cï piöc, ku alaŋ yic kɔc cie kith. We cuk ke loor, wek kɔc Tony North cï bɛ̈n ëtɛ̈n ëbën, bäk tɔ̈ ke wook tɛ̈n aköl lɔ dït Acol Col Madut. Tony North paŋkë. We cuk ke loor ke man ye wek kɔc cï bɛ̈n pandït. Pan cɔl Tony Alääu ye lɔ ye wun dïït ë kuen bï kɔc dak wo alok ke bï dït cɔl Tony North. Wo ala pandït cɔl Luany Aguɔr Adɛl, Luany Maduk, Luany 12, wala ye 12, 20 zatu. Wala ŋic raan dït Maɣiëm dït cɔl Mathiaŋ Magɔɔk dït abɔ̈ pandït Luany. Luany Aguɔr Adɛl ë pan cï piŋ, ku pandït ŋic tueŋ, le ye kɔc cï piöc, ye piöc ku gaat ku ŋö ëbën ku galam ë këden ŋic keek. Ku ë culture ku ciɛɛŋ apiɛth piɛŋ Luany Aguɔr Luɔi cï bɛ̈n abïrɛm, wek acuk ke loor ku bäk tɔ̈ ke wook lɔɔr Acol Col Madut. Pandït alaŋ yic col, Tony yic alaŋ yic Jal Wɔɔ. Aye lueel ke Jal Wɔɔ akuec bɛ̈n, we cuk ke loor ala yic raan dïït. En a deputy chairperson kën community Tony, ku raan dïït cï piöc, ku muk doctorate, a PhD holder. Ë raan ë Jal Wɔɔ, ku ke yen kaman ye ya kam, ë këdäŋ ë ye commissioner kënë Tony East wäthɛɛr. Raan kënë cɔl Victoria Gɔ̈k Majɔk, ë raan dït Tony East, ku deputy community leader kën Tony. We cuk ke loor wek kɔc Jal Wɔɔ cï bɛ̈n ëtɛ̈n. Pandït cɔl Akoŋ Deŋ Acui la tɔ̈ Tony East kaman aya. Jël ku rut wok ëbën buk General Salva Mathoŋ Gɛŋ dït buk luɔi welcome. Ë raan dït Maruk ë caretaker governor kën Warrap State wäthɛɛr. Wäär loi election en kïn kïn en General Salva Mathoŋ Gɛŋ dït. Ë thɔn dït cï guaŋ nɔm apuŋ bï thiik. Acï lueel na ye kë looi Tony ke cï lëu adöŋ wei thïn. Acï bɛ̈n atɔ̈ tɛ̈n ke wei, wek cï wok muɔɔc bï wek wun dït cɔl Tony cï bɛ̈n ëtɛ̈n. General Salva Mathoŋ Gɛŋ dït kïn kïn acak tïŋ. Ë riëny thii. Na ye wïc wek kaman ë wal la nyan yiëk en, ke yiëk en ë riëny thii. Acuk loor tɔ̈ tɛ̈n go. Kaman wek cuk ke loor pandït Tony. Ë kaam thïn wën jök, ku wala pandït cɔl Luany Bol Malek. Luany Bol Malek ë le yï jɔt rɔt Manhiëm ë pandït Tony East yic, wek kɔc Luany Bol Malek we cuk ke loor bäk tɔ̈ ke wook. Ku jɔl a pandït cɔl Thiik, Thiik Majɔk, Thiik Majɔk Makɔm, Ee pandït cï piŋ ya, ku ee pandït ŋic ëbën. Ee pandït ŋic lɔ ŋic kɔc, la ŋic kër kër kïïr. Ku kër kër kïïr, bɛ̈ny General kër kïïr. Wek aa kɔc nhiam baai. Ee pandït, en bï en bï tïŋ kan. Abï tɔ̈u ku wok tɛ̈n, ba den acɔk alɔn cïn tɔ̈u ku wok, abï raan abï tuɔ̈c wok. Pandït cɔl Thony Alääu, ala ye puŋ cï wïïr, e puŋ cï wïïr na cɔl ka puŋ Malek Mathok. Na ye pandan apuŋ wïïr thii, ke yok lueel apuɔ̈k, ka la puŋ rɛ̈ɛ̈r Thony, ala puŋ cï wïïr ku apuŋ Padɔc. A pandït cɔl apuŋ cï wïïr wek ka cï bɛ̈n, wek cuk ke loor ku bäk tɔ̈u ku wok. Wok ala pandït cɔl Thony. Thony Amuɔn Marɔl, en le ke Thony, en le ke rik Amuɔn Marɔl. En të bï en le ke Thony Amuɔn Marɔl. Pandït cɔl Thony atɛ̈tɛ̈n, ala ŋic raan dït wäär en jɔk, en jɔk tarik bï kɔc lueel kɔc aa lui liberation struggle. Ee raan dït maruk ŋic ku bën, ee raan dït cɔl Deŋ Nhial, William Deŋ Nhial, ee raan ë Thony, ku ke raan ë Thony. Ee raan dït ŋic pïïr tarik yic ëbën, acï Juba dɔm ë teem röl, ku ee wɛ̈t pan Junub en teem röl. Ka laŋ kubur ë lueel ke kubur William ëmën, ee raan laŋ këdït cï kuɔny baai, ku ke manh ë Thony, manh gen Anyuɔɔn. Raan dït dɛ̈t kaman ee tɔ̈ tɛ̈n ŋic ku pandït cɔl Yar Aye Kɔ̈u. Pandït cɔl Yar, wek kɔc dït cï bɛ̈n tɛ̈n, wek acuk ke loor. Ku jɔl a pandït cɔl Muɔk Akɔ̈r Wut, wek cuk ke loor, wek kɔc Muɔk Akɔ̈r Wut cï bɛ̈n tɛ̈n, ku jɔl a kɔc pandït cɔl Bongo. Because Thony acie muɔny Jiëëŋ kë rɛ̈ɛ̈r thïn rɔt lɔ Bongo. Ku aciëŋ ke kek rït. Thony Alääu yic wek baai, paŋkä. Thony Alääu, ee pandït maruk, ënɔŋ yic kɔc dït cie riɛl. Raan dït wäär en kɔŋ aa kam kën Warap en kuɛny Garaŋ Mabiöör degree de. Ayen bɛ̈ɛ̈r galam nhom Warap wäthɛɛr, ee raan cï thök jam en ë riɛl, ee pan cɔl Thony. Ku en awël mara pïïr tarik Junub Thudan, buk la aa kam cï piöc, ku ee manh ë Thony. Raan dït awär parik, të dït wäär en jiël payï thïn ëbën payïn kuël arëk. Atɔ̈ tɛ̈n ke wek cuk ke loor bën, wek kɔc cï bɛ̈n, wek acuk ke loor welcome, wek bänydït cï bɛ̈n tɛ̈n ëbën. Can ku bäk tɔ̈u ku wok ë lɔ dït acol col Madut, yen cï culture dït Thony. Culture dït Thony abäk jäl guɔ tïŋ baden. Nyïïr bï ba diɛɛr baden, acie nyïïr cï lɔ tɔc ke rem, acïn nyan rɔt tɔc ke rem Thony. Ë nyan dït cï, ë nyan ë tïŋ ëbën ke dɛ̈l yen wa dhiëth ke en ë tɔ̈ ku ŋic. Ayen wek tuɔny wïc bä kɔc jal ala piɔ̈ɔ̈c wët ke wek kɔc tɔc ke rem thïn, bil ke rem bï liu. Abï bɛ̈n tɛ̈n baden, ke yen wek kɔc Gogrial cï bɛ̈n tɛ̈n, jak ŋic daai baden, bäk tïŋ en nyan cï rɔt tɔc ke rem bäk yak. Because wek pandït cɔl Thony acïn kë liu thïn ë dhëëŋ, ku jɔl a culture, ku ŋö, ku kura ŋic wek, kura dït wäär thuëëc kaam wäär tɛ̈n, kë dït wäär abë Thony acïn këde bä nyaai, le këde nyaai, go këde jɔl a looi celebrate ke Thony röt. Ë pandït cɔl Thony aŋic kura ya. Ayen wek cuk ke loor ku bäk tɔ̈u ku wok ëtɛ̈n ëbën. Acï madh ye ken, raan ë cɔl Ken Malek Matiɔp from Abyei City acï lueel la lɔ lɛ̈k keek la ka wïc wek pandït waŋ alɛl en agɛt këdäŋ ganun thïn wäär. Kɔc awïc bï kɔc bɛ̈n dhuk waŋ alɛl, bï bɛ̈n gɔ̈t na le nyan bï rɔt tɔc ke rem Warap, ka bï ya thiaan mathɔk. Ku jɔl a jël dhil yɔ̈ɔ̈k. Ayen, yïn anɔŋ Madut Kuɔnït, ku abï jal dhuk pandït cɔl, ke wäär gɛ̈t ganun thïn, bï ganun dɛ̈t kë bɛ̈n amat thïn, bï ganun bï a 13, ë ke ye Ken Malek ë ke ye lueel piny tɛ̈n. Ayen wek cuk ke loor ëbën, ye mathiinic, kɔc lui, raan lui kek ɛn, Michael MC, ee raan dït maruk, ku ke manh Abyei, because kɔc Thony, aŋic ke, kɔc aŋic cieŋ ke jiël raan ken. Ɛn ë muɔny apuŋ gïr thii, ku lek jäl bï muɔny Abyei bï la bɛ̈ɛ̈i tëtui, can bï la den bä loi kek keek. So kɔc bï kɔ̈ɔ̈c wo nhïïm tɛ̈n baden aa thäi, acïn këdɛ̈t de looi thïn ë pan cɔl Thony en ee thäi ee ke bɛ̈ɛ̈i, bï bä luui käken. Wek cuk ke leer wek pandït cɔl Thony. Raan dït cɔl Ken Malek Matiɔp ëbɛ̈n tënë bï tɔ̈u ke wek kaman aya. Aye mën, barnamij dɛn buk liep thok, wok abï laŋ kɔc kandït cï bɛ̈n, ku kɔc kɔ̈k abï jal dööt, Honorable Bibi Ali, acath ke nyan dun, nyan gen Anyuɔɔn, nyan jur Katat, nyan gen ŋöu, yen cɔl Cagaai, Cagaai Muɔr Wël. Aye lueel ke lɛ̈ŋ, if every strong man must have a strong woman behind him. So, mathiin raan cɔl Bibi Ali, pandït Gogrial agok muɔn akɛ̈n, acï piŋ ku jiɛɛkden looi kënë nyandun ë looi yen. Të tiɛŋdu tën adï nyök kë cï kɔŋ aa jak, ke yen nyandït ë looi jiɛɛkde, nyandït ë Thony cɔl Cagaai Muɔr Wël. Ku bɛ̈n ke yen ëmën cï lueel na ye kën Thony cï kɔŋ lueel thïn, pam ke gabel ken bɛ̈n. Acï rin piny lueel pam ke, ke yen pam ke. Ayen ëmën, gabel tït ë gɛth kä. Abï la tueŋ buk raan bï wo bä cɔɔl wën Nhialic, because këric bï na jɔk Nhialic, bï thok Nhialic. Bï raan wo cɔɔl Nhialic buk guest of honor buk cɔɔl, ë Tonj community leader, the former governor of Warrap State, bï këdäŋ bï bä liep thok tïn wo. Kɔc cï nyuc tueŋ kä kaman acï kaŋ aa wo käŋ. Salva Mathok Gɛŋ dït ye kɛ̈ɛ̈t tik ka governor kën Warrap, acï kɔc kɔ̈k acï ŋic këden wäär en deputy minister of interior ë kë la bɛ̈ɛ̈i, ku ye kɛ̈ɛ̈t tik ka governor kën Warrap. Dhaman wäär looi election, looi Nyan Deŋ Malek looi election, ë yen ye caretaker. Pɛ̈i kadiäk yic, go ya lɛ ku ye State House lui initiated, ku ye ministries ë tup en dhiëëth thïn, ku jɔl a gëk ye kïth ëbën ke lui kek lony. Pɛ̈i kadiäk yic, kɔ̈k acï Nyan Deŋ lok thääk, ku jɔl a kɔ̈k aŋuɔt ke kï lok thääk, mɛn yï State House akï lok buth, ku ye Salva Mathum gɛm dït ë looi yen. Ee ye caretaker governor kën Warap, yï cuk loor bɛ̈ny can ku bä tɔ̈ ku wok lɔɔr dït kënë. Aye mën, yen kan, acïn kë liu, acïn kë liu, acïn kë liu baai. Yen kan, yen kë cak tïŋ kënë bën ë culture dït Tony. Aparak Tony cï jɔt pan dït cɔl Tony, ku na lek bɛ̈n ba den bï yääk, ka cïn raan bï dök piny ëtɛ̈n. Wek thaai cï bɛ̈n ëbën, ku wek kɔc kï,